Ansi ara d-nebdu tirni tura? Ur d-ǧǧin imezwura ay inin ineggura. Aḥlil ma neḍfer-itt akka. Ugadeɣ ad tuɣal teqbaylit am tgujilt. Akken qqaren zik, tagujilt am lehmegga ala ɛerḍ i tt-inefqen. Nniɣ-as imagine limer deg-i ttarun at zik, ur d-ǧǧan ara taqbaylit kan akka d ameslay. Tikfi wissen amek ass-a. Ihi, nniɣ-as ad rreɣ iman-iw d amɣar n at iɛeddan. Ad aruɣ a sidi-w n baba, ad ssefruɣ. Umangellat, zik wa ihedder-itt i wayeḍ, tura ass-a di lkaɣeḍ ad tt-id-afen ineggura. Ad wen-d-ɣreɣ ihi akka cwiṭ usefru, uriɣ-t ɣef temɣer, amzun d amɣar i t-yuran. Ad t-id-urareɣ, neɣ ad t-id-awiɣ s taɣect n umɣar. Ih, akka a mmi. Ihi, asefru-yagi semmaɣ-as Tameddit. Lemmer mačči d yennayer, ad d-yeknu Ǧerǧer, ad s-yerr uɣerbal tili. I wussan nefka azuɣer, iseɣ yexnuber, tettru tefsut nettwali. Am uceṭṭiḍ sellaw yifer, yemmundel liser, kkawen ifadden s iɣimi. Di tatut neṛwa amenṭer, dat lḥif nesker, di lbaṭel ur yedda lisni. Di tatut neṛwa amenṭer, dat lḥif nesker, si lbaṭel ur yedda lisni. Yuli ccan i leɛwayer, yenduder-aɣ ccfer, nettdari kan di tili. Ma d tayri nuza-c yisser, ha-tt deg wul tefser, mi tt-nettu ad aɣ-d-tesmekti. Xas fell-as nbeddel iger, talaba n sser, nerra tablaḍt i temẓi. Ad nettagad teɣzi n leɛmer, tameddit tewɛer, dinna telli-s din nnay. Amɣar mi tḥennec tewser, yeɛna-k wa t-yeffer, tameslayt-is d nnhati. Ɣer wissen i yessumer, abrid i d-yenjer, yuɣ-it-id werǧin t-yerri. La d-yessizin deg uḥebber, tallit tejjujer, akuriḥ-is yettfukti. Wi s-yennan teshel temɣer, tasɣart-is tezzer, ad as-yerr ifeẓ i tsusmi. Tamaṣṣart asma d-tezger, a ɣ-teddem iziɣer, ad neḍfer widak newwi. Ssarameɣ iɛǧeb-awen ulamma ulac akka deg-s usirem, ma asirem ad yili, ad yili, mazal lxir ar zdat. Akken iqqar Muḥya, i s-ttarraɣ tajmilt. Tanemmirt.